Hello. Yawng ngwi pyaw hkam ja nga ai kun? Ngai na mying gaw Su Su Hkawn re ai. Marit kasha rai nngai, daw ngai hku na shajin shaga la ya rit. Ngai gaw, ya ten ni, Fulbright Scholarship hte America mungdan University of Missouri Columbia ngu ai daksu hta mungdan up hkang sa hpaji de seng nna, hpaji hpung jat hkaja la nga ai Wunpawng ramma langai re ai. Ya ndai video hpe yu nga ai ni hta e, hpaji hpung jat hkaja la na matu, scholarship shawk ai lam hta aten hpe tang du du, jai lang lu na matu, hparan hpreng lu na matu, masing jahkrat nga ai ni, lam tam nga ai ni, myit sawn nga ai ni, ladat tam nga ai ni nga ai kun? Lama nga ai rai yang, ndai video gaw na a matu rai sai, matut na yu yu ga i. Scholarship lu la na lam mahkra gaw, na a aten hparan hpreng lam hta madung ai. Sara kaba Brian Tracy tsun ai gaw, galaw na bungli ningkam masing asan re n nga ai lam gaw, aten shama, aten shalai, aten shaza kau ai lam re nga ai. Bungli ningkam masing asan re n nga yang, aten hpe hparan hpreng lu na yak la nga ai. Anhte hta byin wa ai lam ni hpe bai nhtang hparan let aten ma mat ai. Tinang hpa baw galaw mayu ai shawng lam a matu, rawt jat galu kaba lam a matu, aten hpe gara hku jai lang na, gara hku akyu jashawn na, ngu ai lam ni hte seng nna, myit na ten n nga ai. Dai majaw, hpa lam hpe mung hkrak n lu dawdan ai. Aten ngu ai gaw bai n lu la mai nga ai. Scholarship lu la hkra shakut ai lam hta e, nang na a aten hpe hkrak hparan hpreng lu ra nga ai. De a matu, daw kaba lahkawng hku nna tsun dan mayu ai. Daw kaba langai hta e, nang asan sha chye ra na lam manga nga ai. Langai gaw, nang hpa baw hpe study galaw mayu ai, hpa baw hpe myit lawm ai, hpa baw hpe, hpa baw subject, hpa baw major hpe nang hpaji hpung jat hkaja mayu ai rai. Lahkawng, nang gara level hpe hkaja mayu ai, bachelor degree i, master level i, PhD level i. Nambat masum, nang gara mungdan kaw hpaji hpung jat hkaja la mayu ai. Mali, nang gara scholarship hpe shawk mayu ai. Ndai masum hte mali gaw chik chai nang mai myit dai. Scholarship hta hkan nna mungdan hpe nang mai lata ai, shing n rai mung, mungdan hta hkan nna scholarship hpe nang mai sawk ai. Manga, ahkyak dik re ai. Nang na application deadline galoi re ngu hpe nang asan sha chye ra ai. Daw kaba lahkawng hta gaw, aten ladaw masing jahkrat ai lam hta e nang tatut galaw ra ai lam masum nga ai. Langai, na a asak aten i, asak gara shaning hta nang hpaji hpung jat sa na, dai hpe nang tatut dawdan let galaw ra ai. Lahkawng, ya nang hpaji hpung jat na matu myit sai, dawdan sai nga yang, aten galu masing hku na nang masum ning hte mali ning lapran gaw nang aten arang bang ra na re, aten masing jahkrat da ra na re. Ga shadawn na nang master level sa ngu gaw, master study gaw lawm malawng gaw 2 ning re ai, nkau chyawm gaw 1 ning mi re program ni ma nga ai. 2 ning program hpe nang sa ai rai yang, tatut sa hkaja na matu nang aten lahkawng ning ra na. Rai na nang application process ye, scholarship ni shawk sai nga yang pyi naw gaw, application process hte result hpe la ai aten gaw lani mi ram na ai. Ga shadawn na, dai ning nang shawk yang, hti ning jawng lawng shaning a matu, i hti ning jawng lu lung na matu re ai. Dai ning shawk na matu gaw nang maning kaw na hkyen ra. I hkyen na matu lani mi ram aten la ra ai, shawk ai, aten la ai, result la ai, dai gaw lani mi ram na ai, nang study sa ai, dai gaw hkaw ning ye, nang sa mayu ai level hta hkan na ye, PhD rai gaw 3 ning ram na na na, 4, 5 ning na yang na na ye, bachelor rai mung 4 ning ram gaw yawm dik na na re, master rai chyawm gaw nang lani mi hte 2 ning lapran mai na ai. Ya ngai gaw ga shadawn hku na, master level hpe nang sa ai rai yang, preparation time 1 year. Application process and waiting time 1 year. Nang na study time gaw 2 years ye. Total gaw nang gaw 3 ning hte 4 ning lapran. Nang aten galu masing hku na gaw, aten ladaw masing i jahkrat ai shaloi 4 ning, nang study na matu, hpaji hpung hkaja na matu, aten masing jahkrat da ra na re. Rai na, nambat masum gaw aten kadun masing. Ndai aten kadun masing gaw mi na ndai laning mi, laning mi ten. Nang hkyen lajang ra lam ni galaw ra ai, rai na study galaw na matu, ye. Rai yang gaw, dai hta e nang galaw ra na gaw, ndai laning mi ngu ai aten laman i, shata matsat hte laning mi ram nang mai na, preparation galaw aten i. Rai yang gaw, dai hta gaw na English madat ai, ka ai, tsun shaga ai, i, ndai hti ai skill ni, grau tsaw jat wa hkra, hkrak wa hkra nang, dai gaw atsawm re aten la ra na, test htai ra na. Test htai hta hte ngut ai, htai da result hpe nang la na, dai hpe nang na application gaw ka bang na matu i, shawk ai shaloi mai ka bang na matu nang tau na hkyen lajang ra na. Rai na kum yai laika ka ra. Ye. Scholarship malawng gaw essay masum hte mali lapran gaw ka shangun ai law ai. Dai a matu nang aten atsawm rai la ra ai. Kum yai laika ngai ka na matu gaw, bat hku mai na ai, shata hku mai na ai. Ye, dai na matu mung nang aten la ra na. Rai na she gara hkyak ai langai gaw, nang scholarship shawk na matu ra ai document ni ye, ra ai laika pa ni mahkra bai nang hkyen lajang ai lam hta. Ga shadawn na ndai certificate ye nang janmau lu da certificate ni rai na, sang shawng da mung rai na ye. Dai ni hpe notary bai gale ra ni nga na, rai na reference letter ye nang hpe madi shadaw laika ka ya, ye dai laika ka ya na ni hpe matun hkai na ni, shanhte kaw na reply lu na lam ni kaw na hkawt ye. Nang dai ni a matu mung, ndai aten kadun masing hku na, shata matsat hte shata 12, nang aten masing jahkrat na tatut galaw na re. Rai yang, scholarship lu la na lam mahkra gaw, na a aten hpran hpreng lam hta madung ai. Ndai video hpe yu nna, matsing la hpa lu la na sai ngu na myit mada ai. Shakut shaja nga ai ni yawng mung, awng dang mu ga, anhte shada mung, madi shadaw hkat ai hku na, wamba hkat ai hku na, ndai video hpe mung sharing galaw ga. Chyeju kaba sai, hpang na video ni hta bai hkrum ga.